あの調印式の夜、父の死を知ったウォースラはラバナスタに戻って私を脱出させました。ベインの手が伸びる前にあなたに保護を求めようと。ところが当の私があなたの自殺を発表、帝国に屈したように見えたでしょうな。あの発表はベインの提案でした。当時は向こうの意図をつかめぬままやむなく受け入れましたが、狙いは我らの分断であったか。でもそれも終わりです。私に力を貸してください。共にベインを。抱っこをせがんだ小さなアーシェはもういないのだな。殿下は大人になられた。それではおじさま。しかし仮にベインを倒せたとして、その後は王国を再興しようにも王家の証は奪われました。あれがなければブローミシェイスの大僧侶は殿下を王位継承者とは認めんでしょう。王家の証を持たない殿下に今できることは何一つございません。しかるべき時までビエルバで保護いたします。そんな、できません。では今の殿下に何ができると。おじさま、そりゃそうと王女様を助けた謝礼はあんたに請求すりゃいいのか。まずは食事だ、最高級のやつをな。用意させよう、少々時間がかかるが。だったらそれまで風呂でも借りるさ。いくらか冷や汗かかされたんでな。ああ、あとは着替えもいるな。何やってんだよ。これバルフレアの船だぞ。暁の断片を取りに行くの。もう一つの王家の証、アリカは知ってるから。飛空艇は後で返すわ。なんだよそれ。私はやらなきゃいけないのよ、死んでいった者たちのためにも。なのに隠れているなんて。一人で戦う覚悟はあるわ。一人ってバッシュは。大体人の船を勝手に。王女のくせになんだよお前。お前はやめて。それぐらいになさい殿下。なんてな、驚いたろ。仕事柄こういうのがあると何かと便利でね。お前はやめて。公爵に引き渡す。待ってください。その方があんたのためだ。では誘拐してください。あなた空賊なんでしょ。盗んでください、私をここから。俺に何の得がある。覇王の財宝、暁の断片があるのはレイスウォール王の墓所なんです。あのレイスウォールか。そして君にかかる賞金も跳ね上がる。何しろ王族の誘拐となれば重罪だ。煽った家来も同罪だろうな。ウォースラに代わり同行します。バンたちはどうするの。行くよ、行くって。こんなとこに置いてくなよ。
じゃあ私も。え？一人はもう嫌。わかった。決まりね。公爵に気づかれる前に立ちましょう。誘拐犯らしくね。ドラクロワ研究所、ドクターシドか。ヴェイン様からの資金援助を確認しました。ナブリス壊滅の件に関わっているのも確かですが、あの作戦を指揮したジャッジ・ゼクトが行方不明では、真相をつかみきれません。このブラミスも老いたな。息子を読み切れんとは。陛下、構わん、持病だ。さて、世の後継は誰やら。有能すぎるベインを恐れて元老院が幼い皇帝を望んでおる。ガブラス、かつて世はソチの祖国を攻めた。ランディス共和国は消えました。今や帝国こそが我が祖国です。だがソチの兄は帝国の支配を認めず、ダルマスカへ流れたと聞く。兄の後を追おうと考えたことはないか。すでに追っております。帝国の敵として切り捨てるのみです。祖国の敵なら兄をも切るか。ガブラス、措置はそれでよい。世はその非情さを評価しておる。しかしラーサーは措置やベインのようにはなれぬ。あれを支えてやってくれ。ラーサー様に代わって手を汚す剣の役を務めろと。むしろ盾だな。よいか、引き続きベインを監視せえ。あれはいささか鋭すぎる。よい。頼むぞガブラス。世はな、息子たちが争う姿を二度も見とうはないのだ。これも仕事柄ですか。有名人の辛いところさ。こうでもしないとすぐに見つかる。さて、船はここまでだ。この先はヤクトだからな。砂の海を越えて死者の谷に向かいます。目指すレイスウォール王墓はその奥に。ヤクトってのはさ、飛空石が働かない土地のことだから船で飛んでいけないんだ。飛空艇のことだけは詳しいのね。まあね、そりゃ空賊目指してるし。って、おい、だけは余計だろ。道中退屈しそうにないな。そんなことないよ。実地問題とか、はあ、
Qué peligro lo que me puse a atacar hoy.
デイソウルオーボーってどの辺なんですか？西の果てだな。このオグルエンサを横断し、さらに西のナムエンサも越えてやっとたどり着く。ダルマスカの国土よりも広大な砂漠だ。無理をして先を急ぐとかえって危ない。疲れたら遠慮なく言いなさい。平気ですよ。私、意外とたくましいんです。ああ、そうだな。君たちは本当に強い。Marsiglia. Pisa sobre la mitad de la cancha para Marsiglia. Es 1-1. No, realmente el empate le sirve porque Junior empató. Prácticamente así como está, Cali tiene 5 puntos, Nacional 3, Junior 3 y Pereira 2. El único que ha ganado es Cali, de resto puro empates. Bueno, señora.
¡Ya! ¡Ey! ¡Ey! ¡Hey! ¡Ya! ¡Ey! Me dieron un logro y no sé por qué.地底の油を汲む施設らしい。放棄されて久しいようだが。ダルマスカが建てたのか。いや、ロザリア帝国だ。アルケーディア帝国と覇権を争う西の大国さ。二つの帝国の狭間で多くの国が滅んだ。ダルマスカ、ナブラディア、ランディス。小さな国はな、大国の顔色を伺うしかないんだ。オースラ、なぜここが。驚いたぞ。ビエルバに戻ってみればアーシュ様もお前も消えていたんだからな。まさかお前が空賊の手を借りるとは。バルフレイはシンズルに足る男だ。何よりもアーシュ様の意志だった。ならば俺は支えるだけだ。あの方が全てを失った時、俺は何の役にも立てなかった。今度こそどこまでも支えると誓った。それも騎士の道の一つか。アーシュ様は。ここから離れた方がいいわ。砂嵐でも近づいてるのか。もっと悪いものよ。そうですか。やはり暁の断片はレースウォール王母に。オンドルコも今殿下のお気持ちを理解なさっているはずです。帝国の手前もあり、誘拐の件は伏せられていますが。それよりウォースラ、あなたの成果は。すぐに出るぞ。ここらはウルタンエンサの縄張りらしい。話のわかる相手じゃない。面倒な連中に見つかったな。追い込まれる前に抜け出す。いいな。ウォースラ、ダルマスカ最高の手段は見つかったの。まずは暁の断片を手に。¿Quién dejó la puerta abierta? 全てはそれからです。Sí, ese son en aprovechar la oportunidad.
ya. Ya. Madre. ¿Cuánto vale la cambiadita de esa reja? De esa reja, ¿cuánto vale la cambiadita? Pues cambiar esa reja. No sé por qué mirarlo afuera. Allá la reja, cuando no entra. Sí. Ni una donde no pasen los gatos. Que no tenga huequito para tan. No, pero la apuesta, ¿cuánto vale? No se sabe. No se sabe. Por ejemplo, una si no está mal. Algo así. Creo. Una si no está mal. Está bonito. Pero eso tiene de grueso. No ve la oma llama, vea. Tiene como una mañita aquí, ¿no la ve? Tiene. Pues está ahí adentro. No, yo la veo aquí. Pero igual, pues eso no. No sé dónde se compre eso ni siquiera. Ya saben del diseño, no sé. No, pues en Pinterest. O mifi.com. Vea, por ejemplo, una es. Ah, oh, pues que eso no. Sí, pero eso son puras fotos, eso no hay precio ni nada. Y para en fotos puras sacadas de internet. Sí, precio. Rejas de para puertas. ¿Quiere cambiar la reja? ¿Por cuál? Esa reja. ¿Cambiarla? Que por lo menos es que no tengan las salidas tan grandes para que los gatos no se usen. No. Esa no me gusta porque no es de. Ok, ¿cómo es eso? Ah, si tiene ahí para meter la llavecita y se gira, ok. Pero eso está muy grande, ¿no? Sí. Sí, mire, eso es que también es como para. Eso es más bien como mandado a hacer, ¿no? Porque es que sea tan exacta. Sí.
No, eso es muy, muy típico de toda la vida. Sí. Esa reja la he visto hace 3.500 millones de años. Bueno, luego la miro a ver si... ¡Ay, gol del Cali! ¡Ajá! ¡Gol del Cali! No más las clasificatorias nacionales que yo le dije, papá, ¿qué nació? Frota la lámpara y la pone al fondo. Teófilo Gutiérrez es el jugador diferente. Él es el que resuelve los problemas. Thank you.
3-1. El Nacional están goleando. Ya ha perdido 3-1. Va. O más figura, don Teo. Así está perdiendo. Sí. Definitivamente. Eso fue Manuel. Excluyente lo de Teófilo Gutiérrez. Excluyente. Maneja el partido como quiera. Maneja el partido como quiera. En el primer tiempo se cometió el error de recular, les igualan el partido. Y en la segunda parte, cuando adelantan líneas, él dice, venga, aquí mando yo. Y empieza a mandar. Para el partido, lo interrumpe cuando le conviene, marca los goles, habilita, sirve. Y es definitivamente el hacedor de todo lo que hay en la cancha. Es el jugador que... Papi, porque dejó la puerta abierta. Con gran facilidad. Por izquierda, por derecha, por todas partes. Y es que no es un capricho, ni es un discurso. Pero el profe Reinaldo tendría que revisar lo que dijo antes del partido contra Paraguay. Recular es posible cuando los hechos demuestran que uno está equivocado. Y en este caso está claro que un jugador como Teófilo Gutiérrez, no, uno no puede renunciar a un jugador de esa experiencia y de esa categoría. Ojo, Badorla, atento para la marca. Tiro de esquina. El otro. Tiro de esquina, va la pelota al jugador y tiro de esquina que favorece el equipo Atlético Nacional. Se va a cobrar el tiro de esquina. Para mí no hay nada. Le va a pegar Gerson, se prepara Candelo. Otra variante va a haber para el Deportivo Cali. Llevo ahí con Karina. Alcancé a observar por ahí a Caldera. Y seguramente se va a ir Preciado. ¿Es verdad, Karina? Así es, ese va a ser el cambio, cantante, después de este tiro de esquina. Y van a meter a Caldera con el número 4. Va a cobrar
Avanza el tiro de esquina, primer palo. Salida rápida para el equipo deportivo Cari Latina otra vez. Y atrás Kevin, abre por sector derecho. Pica Caro el preciado. Arranca Caro el preciado para tocar la pelota. Está muy solo, está muy solo. Hay reposición que favorece al Deportivo Cali. Así lo anuncia el auxiliar de Occidente, dice reposición, cómo, claro. ¿Cómo se acomoda Preciado? Bien, por una banda izquierda, ahora por la banda derecha. Sí. Otra como número 9. Sí. Sí. ¡Ya! ¡Sale! Thank you.
le parece? Y el remate de... Mire. Duque, y el remate de Dorn. Bien de atrás, Guillermo de Amores se colgó del balón sin problema. Y Marsiglia le dice, bien papá. Va a despachar Guillermo, 40 minutos, bueno, 41 ya prácticamente. No hay necesidad de hacer ronda de figura, ¿cierto? Yo creo que no. Yo creo que está... Está supremamente claro y dicho. Que reúna clarito. Varios de esos. Sí, sí, clarito. Que reúna varios de esos trofeos, Teo. Se lo merece. Cabal. Dorlan con la pelota. Pero Dorlan toca un poco más atrás, dejando para Cabal de nuevo. Viene el número 22. Nacional tiene el balón con Rovira. Guzmán. Jason abre. Dejando para Gerson, Candelo con la pelota le va cerrando un poco el espacio. La gente del Deportivo Cali estaba esperando John por el sector izquierdo. Teo sobre la mitad de la cancha. La tiene Cabal y se viene arrimando Balanta para marcar por este costado. Entrega mal la pelota. Buscando a Dorlan Pavón, el balón sobre lateral. Responde otra vez el equipo Deportivo Cali. Restan 4 minutos, casi 3, para que termine este tiempo oficial. Y de taco. De la fiera que siempre está ahí, pendiente, como una fiera.
San Miguel que se coma, no le olvida este pedacito de ese sándwich. Póngalo ahí encima del teclado. ¿Dónde fue Manuel?
Para el final perdió 3-1. 3-1. Sí. Ya, ya se les voló a todos. Yeah.
Se va a tocar, sí. Y el de arriba. Thank you.
¡Ya! ¿Qué hubo? Soy de hecho para afuera, me van a cambiar de equipo. Sí, ¿por qué? De verdad. Ah, qué chimba. Te gusta este equipo. Y el momento es que es mejor que el que tienes. Ya después, a las 2 horas, brother, no te asustes, pero te voy a cambiar el equipo. ¿Sí? Pero bueno. Espérate, yo miro cómo es el equipo. Que no lo he visto. Ahora no, a ver, yo le digo qué tal es. Porque lo que usted tiene es para pelear las 1500 copas, no más. De 1500 a 1600 le pongo yo. No, papi. Es un equipo. ¿Con coral? ¿Ah? ¡Ay, mira! ¡Mira! No, no, yo con las partes sé qué cartas tiene. Sí, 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 sí. Ah, pero ¿por qué se cierra? Firma. Ah, yo miro. Yo nada más con lo que vi arriba, yo dije, porque el otro tiene el que se defiende, o sea que es como el estilo mío. Ok, este va en el medio. Ajá, en el y medio. Y este es para que no le peguen crítico. Ah, este tiene... Uy, esto tiene mucho... Tiene... Ah... Y, pero creo que te vas a quedar con tu mismo pez de... Tienes el mismo pez. Sí, tiene, esto es Oranda, Risky Fit, es el mismo. Pero el otro, en vez de tener este... Y ese también tiene 57, o sea que si le van a hacer backdoor, papi, el pájaro, este se salva porque le hacen esa vez. Y ese con... Uy, se da planta. Ese aguanta bien, tiene Risky Fit, Star Shuriken mismo. Y el coso que critica... tiene 200, y si me lo revienta me da daño. No, papi, ah, no. Se enoja. Ah, es el que evita los críticos. El que evita el roto. Sí, no, pues que tiene que evitar los críticos. O sea, eso sirve mucho para los. Tiene Sirius, Cactus, Poki, Hotbot, para que le tape. Para que le tape hoy, está bueno. Eso sí, me va a faltar energía. Mato, a veces es para jugar un. No, como es que le va a faltar por energía. El Nimo, pues tengo el Nimo. Tiene Nimo y tiene. ¿Y tiene qué? Tiene Sirius. Ese es como más. No, papi, se está como jugar con doble pez, mijo. O sea, usted ahí ya tiene más daño que antes. Porque vea que usted aquí tiene... Y tiene el cactus. Tiene mejor defensa del... No, mismo. Y usted puede aprovechar. Usted le sale el cactus, papi, primera, segunda ronda y tal. Pero sabe que la vuelta, si usted le... ¿Es una cuenta nueva o es otra? Sí. La misma cuenta. Porque si se los van a pasar... O sea, si los compran en la misma cuenta, puede empezar a jugar. O sea, ya puede jugarlos. Pero si se los van a pasar de una cuenta a otra, 24 horas. Ah, ya le dijo que en 24 horas no puede jugar esas Axis. Y la vuelta es que como me imagino que van a poner a vender a los pececillos, pues otra vez aventura. Oiga, ese equipito lo veo chévere. No más, papi, porque le cambiaron el del medio. No más por eso pienso yo. Porque es que la plantica otra suya también me parece que está bien, o sea, la otra. Yo el hueco que siempre le dio se fue el del medio. Sino que la para varias situaciones. Es... Aunque eso a veces me da la ventaja. Sí, pero ese escucha más poco que el otro. O sea, que prácticamente usted un pez.
Vea, usted sabe que un pez le va a atacar, o un pájaro o algo, le va a atacar con todo a ese coso. Escudito, papi, para adelante, espalda. Los huepes, en cambio el otro dependía, yo era mejor contra los peces, pero tenía muchas falencias contra los peces. Hey, ¿tú, Tommy? Que sí, papi, te acabo de decir. Pero ¿sabe por qué? Porque es que lo estaban viendo bajar mucho de copa. Es que usted cada día baja y baja de copa, hermano. Y sé que ni se ponía a jugar tan siquiera como voy a subir de copa. Se le falta también dedicación. Porque ese equipo que usted tiene para la 1500 pelear tranquilamente. Estoy segurísimo. Porque he visto equipos así más o menos. No así obviamente copias, pero sí similares con el doble P. Uno adelantico más lento con costo cero y defensa. Así los he visto yo allá arriba. Eso sí, meten mudez, qué pereza. No sé, mamá, la otra. Ay, ¿dónde se te sale? Para que solamente me falta limpiar aquí y ya. Uy, los cambios siempre lo emocionan a uno, no importa tanto. Puede que en un partido lo mantiene cambiando de aquí. Se motiva más para jugar y así. Probando un montón de aquí. Pero me la nariz para que me sirva en el puto en las cotonas. Ay, no. Uy, esa bola que... De Manuel. ¿Ah? Yo pensé que eran como sobras de...
Que esa bola es que de peligro. Para que una bola roja que me reviso. Esta gente es increíble. Ganar un bono por el otro lado. Nephew, que cambié el nigo, que el flash. No, no, es el taco. ¿Es el que qué? Es el que hace el que maneja todo. O sea, tiene una más importancia que el flash. Pero es el que mal le está yendo mal, ¿o qué? Como que no. No, porque ellos son de cosas diferentes. No, no, pero todos retiraron el mismo tipo. Y pues yo me he estado también comparando con la gente con la que empecé a ver, o sea, con los que retengo el mismo tiempo. ¿Y está igual? Ah, no, pa, pues le falta competitividad, definitivamente. Y yo, no, por eso, yo me digo, yo por lo menos soy como hoy. Ya, me digo. No. Está pendiente de esto. Papi, me extraña, yo pensé que sea ser un gamer full nato, 24-7 Axie Infinity Forever. ¿Te no le gustan los juegos así o qué? Ay, pero... Que sí, si solamente juega 2 horas, lo que juega de Pepe ya se va. Me despierto, hago todo, después de eso... Se me pongo a jugar 4 horas WoW, 3 horas LOL. Solamente juego WoW en los raideos. Y me pongo a ver videos 5 horas más. Que no tengo tiempo libre, es que 5 horas de videos, 4 horas de WoW, no me queda para la... Yo quisiera jugar más tiempo, pero es que no tengo que dormir 12 horas diarias. No, papá, se le falta mucha disciplina también. Ponete las pilas, papi. Eso ya lo han dicho más de 1000 veces. Esa bola, qué pedo, eso aparece de la nada y nos mata a todos, weón. No, nada. Esta bola que sale y nos mata a todos. Pero está aquí.
Dale, nos revienta todo. No, otra vez me va a poner a limpiar eso, pero a ver. Porque estamos jugando. Estoy jugando a X4. Ah, pero porque puede o porque el juego lo permite. El juego lo permite. Sí, ese es otro remaster de todos los que hay. Y sí, porque ya los tengo todos automatizados. Como eso tiene Gambit, eso, tú puedes automatizar todo. Si lo tienes bien, prácticamente solamente mueves, te mueves y ya en X4. A menos de que salga una bola de esas y me repartan 8 ni con automatizado ni con nada, eso lo reviento. Me imagino que hay bolas que ya requieren un automatizado. Véala, véala ahí, véala, es que sale de nada. ¿Y desaparece? No sé. Son como guardias, ¿no? No, pero corre, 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 corre. Ya no sirve, es que mueves a todos. Pues eso es que... No puedo usar magias. Viene tras de mí, ¿eh? Mira, ya. Ya lo mató. Me lo mató a todos, solamente quedó uno vivo. Tiene que correrle. Modo. No, correrle, no, ya es donde me dio. Yo estaba allá y que me mató, no dices que le sabes que la curva, ¿eh? Entonces, ¿cuándo se los pasan? Pero entonces uno puede jugarlos, o sea, se puede practicarlos sin energía, pero solamente que se ganaría y bajaría de copas, ¿o qué? Porque creo que no le genera ni CLP. Es que no sé si le deje jugar. Que no sé. Ah, wea, aquí salen el nuevo. Qué wea aquí. A ver. Ya borré eso. Papi, ¿por qué dele atrás? A ver, dele atrás. Borre eso que usted tiene ahí. Borre eso, listo. Ya, vete hacia Axie. Salga atrás y vete hacia Axie. Actualice. Sincronización Axie. Sincronice los Axie. Ya. Ay, si te da lo No, sálgase de atrás, dele atrás. Y vuelve y métase otra vez a Axis. No. Axis. Pero antes tiene dos. Desincronice otra vez. Todavía no le han pasado a la planta. Pues en proceso de transferencia. También son. Tienen un. Muéstrame detalles, yo miro. Pero no es la misma. Tiene un modo ID. Pues tiene 7 millones. El otro también, ¿cómo era? No me acuerdo. Más o menos de 7 millones. Ah, tiene más marcante, el mismo pello. Pero sí tiene más. 57. Sí, ese es nuevecito. Tiene bastante daño. Tiene bastante daño y se echa bastante escudo. Está chorito. Hey, pero a mí es que me mostró tenía esta shuriken. Sí, te puso otro, ajá. Pero similar. ¿Cómo es qué? Ay, se me están diciendo. ¿Tener la misma planta o cambiarla por el que tiene captura? Pues ya sabe que no, con otros cosos no generaría tanto coso, pero lo bueno es que te puede generar cartas el coso y tiene cactus y cosmo para tapar Sirius. Yo creo que esa. Está buena, se echa muy buen escudo. Esa de Punky. Sí, la mala otra que no tenía yo. Se verá. O sea, la otra, la que más le favorecía era simplemente pues, si le tocaba pescado, sí. Pero usted realmente sí se necesita toda esa energía. La verdad, el problema del
del Water Ring es que es, tiene que ser sí o sí cartas de pez. Otro tip no me sirve. What is? Para mí la mejor costo cero ahorita en estos momentos es la que tiene Catrail. Que le pega una bestia y le, o un bicho y le genera carta. Papi, vea, antes aquí en un days dice. Vea, los Axis que serán 10 no pueden ser elegibles por CLP Arena o Aventura por 24 horas después del Giphy. Papi, pero se lo terminé gastando la energía ahorita, ¿cierto que no? Sí. Toda la aventura. Sí, oh, genial, entonces. No, o sea, yo hice eso y yo dije, pues me voy a bañar. Me voy a reposar, pero no. Ah, pero no la de hoy no. O sea, después de sí, las 7 no. Esa era mi pregunta. Porque me tocó ir a sacar los cuadros. Entonces, si ese team. Pero igualmente me iban a. Por la energía perdida. Pues, dígale que si son give, o sea, son pasados o recién comprados, pregúntele. O él ya le explicó que en 24 horas no se puede usar. Sí. O sea que en 24 horas. Sí, tu idea también el equipo, no vas a poder hacerse recuerdo 24 horas con los asesinos, se lo vamos a compensar en el próximo retirado. Igual tampoco es mucho. Ahorita tampoco es mucho. Verga, están escritos desde que pegó ese bajón se estabilizaron. Están reestables. Hay que traer su bajón. ¡Oye, la bola! ¡Corre, corre, corre, corre! ¡A la fuga, a la fuga, a la fuga, a la fuga! El tío Felipe. Me lo revive, gracias. Yo lo revive. Vale, se me lo revivió, pero todos quedaban mudados. Y mudados es como silencio. No puedo usar hechizos. Silencio. Usar objetos, pero no hechizos. A ver, combatientes. Tú vas para afuera. Tan. No hay más modos porque no pueden. A ver, yo miro. Creo que me va a tocar cambiar el gambit.
¡Ya!